laho marningot di partinawan ni Tuhan Yesus Kristus alani tapasoran marohata martanya yang naho mahita satokin di bagasan rohata be martanya yang mahita. Amin. Ta paradigma bukwendeta asarat marende kita bukwende nomor 27 lain dehoma ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goarni Dewata Ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia. Amin. Tagan jolma Kristus dipelehon doaka pangidoanna dohot elek-elekna mardongan angguk bolong dohot ilu-ilu tunatut paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihon angguk bolong dohot
natuk paluahon ibana sian hamatea jadi datangi hondo ibana gabi malua sian hatabutoni ay adik pe anak ibana di guru hondo pangoloyon markite sian nati naunai dalam muripas gabe si korkon haliwaon saring leleng na do ibana di sude na mangoloi ibana. Haleluya martani yang mahita. Ali amanami para sirohana sumurung debatani hatuaw nami. Wimatami do di angka aryon panaon dohot hamamati di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohan nami jala parbadiai mamikiri sudi tinaon nai. Patadaho matuhami dosa nami asa diarsakon rohan nami asa hupopumi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohan nami narawai. Jala asa hupasal tami domo ni rohan nama nubus sami asa magtua hami marhite siang iro di saliling-liling na. Say patu pamay di hami marhite Jesus Kristus anak kaholongan ni rohan. Amin. Marede mahita. Sian buku pendeta nomor 152 ayat sadar. Jadi dogma tuak kasisian nai udul mahamu jolo dison salin di sana martangian dungi ditogi pema si Petrus dohot anak di Sibedeus na duai dungi gabe marsak si tutu maibana jala bobonosan jadi dogma nasida macai marsak si tutu dorohakku hira namate do isau mahamu dungo rap doho tau dungi lama ibana sautik tujolo dipatut kak mabohina tutano martangian inna Tuhan Yesus ma aliyamang namun natarbayan salpuhum masih inumonon sianau alai tahe unang mamarguru tu rohaku roham do dungi mulak maibana tuak kasih siana jalatar udum nasi dari dapet jadi dogma tu si Petrus dan margo bohamu habe ngorak do tau nang dosa kompas dungo hamu jalan pertanian asa unang hamu bomot tu pangunjunan ay nagir-gir dunian tondigi alai galidu iya dagi dungi lawa ibana badua halihun martanian nin nama ali amang moruso tarbain salpun daikon binum saya saut malo moni roham dungi dinaroi ibana tarko dum muse masih sianai didapat
ay macay dok dosa di pun nasida. Jadi talikon malaw martanian batu halimang mandok hata odeng. Dungi didapoton manusia kasisian nai. Jadi dok matu nasida dan datat guna dope modong kohot maradian. Nunga dapat tikinan wain. Sahat ma anak ujol mai itu tanam di pardosa. Hehe mahamu la mahita indi nunga rona pasahat tonam. Marende mahita sian pendeta nomor 170 sada ayat sada dohot ayat 2. Yesus tu si dohot at kasisianna. Ia si Judas diarahan maat ka soldado dohot at kanaposon si tuan malim didapoton matu si mata sulu palito dohot senjata sulu palito dohot senjata. Iboto Yesus do sagut na nain songgok tu ibana jala luar maibana di dok matu nasida. I sedona jalahan muna inna nasida mangalusi ibana. Yesus halak Nasaretino dungi na Yesus mamandok nasida ahui alai dohok dosi Judas si parkehi jong dalam nasida asa dung di dok nasida ahui sumur manasida akamartingganan matutama dungi diulahi manukun nasida i sedona ni luang muna jadi dok nasida ma Yesus halak Nasaretino dungin na Yesus mamangalusi nasida dunga upabuat Tuhanmu audui asa mulo audi hamu loas malaw akaon ay naing dojupang nanidok naing dan adong namado hubayan agia sada sian akan nilehumi tuaw alay nungan patotohon parkehiyan partinandahan tunasida ay didok do ia inahu umma ibana mai ima takut kamu asa pitor didapoton ma Yesus di dogma tabi di guru laus di umma alain na Yesus mamandok ibana marhua hotusonan dia Judas bangun mau do habe baik ko pasahaton anak wijol mai dungi Roma nasida dia lalu hematan nasida Yesus manakku ibana marende mahita bukuende nomor 120 ayat sada do ayat 20.
sitak mapodangna ditapuluhon matu na poso ni situani malim sahalak dipisik kom mapinggolna. Jadi dok Yesus matibana pasarung podang mi. Ay namalitak podang mago mabahin ni podang. Ay nasutar pain albo di roham mangido siyan damang. Asa di padiri dia sonari lobi siyan 12 loksa susuduan. Alay somon dia ma di sisau hata di surati namandong ikon masa do na somoni. Ujui maridok Yesus tu akan atopi hirana depak panam do hamuhehe parpudang jala berluput mana kupau ari-ari doa yang hukul mengajari bagas joro suarong ditaku pamam alai nama sadus denaun asa jupang hata ni akka panulirani dungi itadikon salhut sisiani maibana lau mampurus dungi ditakuk akka soldado dohot induk nasida rodi akka naposo di Yahudi ma Yesus jalan dihoti. Jadi ditogihom maibana jumulo tu si Hanas si matua ni si Kayapas si tua ni maling di nasa tauni ima si Kayapas nang manduk tu akka Yahudi dengan dongati sahalah kumompok bangso alai dihuton si Simon Petrus dohot si siana nasadanari ma Yesus nama sedada sisian nasadai dohot si tua ni malini alai disuku si tua ni malini ma Yesus taring tu akka sisian na dohot taring tu podana. Jadi dia Yesus maibana ni nama patah doha taki di hatoropan na totong dua mengajari nasa lawan di bagasan perguruan nang di bagas dorpe perpunguan ni salut halat jahuni dan adong manang ahal tatahon marsibuni buasa ahli sukuto nasida nang begi hataki i masuk pun ai di boto nasida do nahu hatahoni dungi dok Yesus masuk ni di pastat sada opas na jong di simai bana uhud manidok soni bagalusin tu situ ani manini dungi na Yesus mangalusi bana ia na hurang na budok ajong jokum na hurang alai anggo na onado wasa pasta pomau mari kita buku ende nomor 21 ayat 2. surat doh situan di nabor alai saya mangikut do si Petrus mandau-dau sahro di alaman situan di maling las bohot mai bana tibagasan lawa hudul tu sirat dohot akan poso marni da ujungna alai anu akka situan di maling ro disandok rakok godangi mangan bui panindangi gap-gap do Pak Yesus natuk mambai ibana maruntang posa alai parbudi Roma dua hakim nama didok halakon tarpai naudo mangalo hai joro ni debata jala padung demon nai sumuang di bagasan tulwari dungi hehe masih tua di malimi mandok tu ibana dan alusamu nani hatindak kon nasida dok pakko alai saya ohong luang tu Yesus
Dungi dipakuli kisitua di malimina ibana ninna. Upatolon mahot debatasi parngelui asa di pabuahotu hami manang natutudo ho Kristus anak ni debata. Dungi hidup Yesus matu ibana somong na hidup mima tutu. Alai hidup matu hamu ola union ma ida muna anak ni jolmai dulu di siang ni harukon. Jala rodi atas tombul di langit. Gabe di baku situa di malim mapah yang mandok. Nang dia di batado ibana pola lubuan dope sidangi nungan bege hamu pangali annai beharu biro hamuna dungin nang sida mangalusi marutak kosa ma ibana jadi ditijuri nasida magohina nadiba manokku nadiba mangaliksi uhud mandok surirani hami Kristus isedo na mamunuho Marende hita bukuende itu buan ayat 2. Alainya hundul doanku si Petrus di alamani jadi dapoton sada perempuan maibana mandok doho mani Yesus nasian Galilei alai di porso si Petrus do di dogma dan alon kumoto jaladan buat tusi na di dokmin la sebuah maibana tu alaman julu jalan kahua maman alai marnida ibana diulahi na poso buru-buru mamandong tu akan ajong kondisi ondo sada sir nasida alai mamor sumuse anggo ibana jadi dung satu kinari didok akan ajong dongisi mamuse mandok si Petrus atehe tomondo dengan nasida doho ai halak Galilea doho jadi dibuka si Petrus mampu burahon dirina ubud manolon didok dakutan da jol nani dok munai dungi kami tomar tahu amanu kedua hari pun jadi di si Petrus mana dok di Yesus di mana tolu hari do suara kono mau andorak somar tahu amanu kedua hari pun jadi marni moti tu matangis ma ibana marende kita nomor 200 ayat 5.
Isol-soli marohana di paulak mana 70 rupiah itu akka situani malim dohot tu situani bangsoi nin nama salah dua hujehe untuk hapena somar pipot alai dok nasidama dang rodi hani oro nasari misi jadi ditipah maperakit bagasan jori lasumur masih adilah manikot alai dibuat situani malim mahebeni nama dan jadi pada itu artani joro itu horni mudar beri jadi maklus biroha manasida manuhar hotsa tuladang ni padde hudon bayan perbedaan ni halat dagang alani umbayan namar goari ladang mudar rodi sadarion mari de mahita bende 182 ayat 2 doho tulu. Asirohama dihamu dohot dami nasian dibata ama dohot sian anaknya Tuhan Yesus Kristus. Amin. Turku jami dari kita di pasion na padua konom tayanet mau siang Lukas pintu 22 ayat sadamai sahat roni ayat onom hatani dibatali kita sakalina di pasion na padua konom Dienet mas yang buku si Lukas pintu 22 ayat sada saat di ayat onom somanom marilok disi tahu kabeba liberta tapai tihutma ujahama di kita alaina tolok nama hari raya mangan roti naso niasoma nama kuat pasca jalasai dipikiri atas itu animal dohon atas betul surat dalam manusia ibana ai dihariari nasida dona torpi alai dibomoti simbolisido si Judas nama Roab Iskariot sahalak sian nasab due gabelang ibana martuk-tuk dohot akka situani malim rapon akka panunggani manang dia dalam pasahaton ibana tunasida. Jadi siang lasmi rohan nasida marpada manasida manalehon heben tu ibana diulusi juga semai jadi dilului ma tiki naune pasahaton ibana sosian pamotoan ni na toropi olat ni ima sahatna heben do hape aliamang inam alasan manang nama monjar roha ni si Judas Iskariot pasahaton Tuhata Yesus tohono memang heaven do ala memang mencari kok do heaven alai diterpuk tahun hidup heaven alai andora sui jalo imana pe heaven ni andora sui jalo imana tu petari tu heaven ni
na parjodo wala tapay hutihu ngolu ni si Judas nungadong akka kekecewaan pakirimon naso dapat ibana di Jesus. Saya diri pu ibana dulu pani Jesus raja nengro lahu pada memon bangsa Israel marhite na marporang marhite na palawon bangsa Romawi taluk maju secara politik dimaknai mana do Jesus raja politik yang naikot paluahon bangsoi siang gonggongan di bangsa asing mengkasianima rupani dan apalatak kasbe di ibuto di mana akka pamudayon dohot pangajarion di Yesus tabuto do ibana bendahara do imana di tengahnya kan murid-muridi ibana do setiap pulo ibana do setiap heaven alai mardo matahe rohana simbolison mardo main dohot heaven ini benar saya dok memang jonok dok man narsisol hok do simbolisi do tepeni dak ke peminian na salah ale rohani jon mayo na simbolison songonima si Judas Iskariot lahu manjehe tu hatta di boragino alai tadok na manginan marharowan do isian panandayon na sositong di Yesus Kristus pengenalan yang tidak sempurna pengenalan yang tidak dalam akan Yesus Kristus sebagai anak Allah. Dia terlalu memikirkan dunia, terlalu terikat dengan politik dunia, kemunafikan, adong di barat, tidak jujur. Tapi lo tahe tiki dimiahi Yesus hidup si Judas totong sayang dimiahi dijual dimian tu akan fokus alai sasi tongna datungi di bagasan rohana. Jadi dan di bagasan rohana adalah menghidup Yesus. Allah ini itu kita saudari tak renung permata kau usur man. Buat itu kita menghidup Yesus di ngurus dan balik. Apakah dari motivasi yang murni mengenal Dia sebagai anak Allah? Allah memang nadondo natapangido. Ada agenda kita, ada udang di balik batu, ada sesuatu yang kita rindukan, yang kita perlukan. Jalan mulut sodapati, tapi terhirim mahita, jalan kecewa mahita, jalan bui do kita tonang manjehim Yesus baru hari. Alam ini melalui renungan singkat ini kita ingin dimurnikan bagaimana kita mengikut Yesus. Lalu taruh mengikut Yesus keputusanku, biarlah kita mampu meninggalkan segala sesuatu di belakang. Unang rohahe memang, unang rohaha portidion. Tadi pun mesti prioritas utama adalah Yesus. Saya taruh perintah Hosea ale taulahon masudingkan nasolomoro ani debata nasolomoro ani Yesus Kristus sama aja kita dengan manjehehon ibana mengkhianati Dia kembali. Mungkin dalam versi yang berbeda dengan Judas, tetapi pengkhianatan itu adalah saat-saat kita melanggar setiap perintah Tuhan dan mengelahon pembartulomo di rohani debata di bagasan Yesus Kristus. Itu benar hak Kristen not only say something about Jesus, but do something like Jesus. Nah kalau nama jadi tahun dan kalau mandok au Kristen au Persia, alaikulahum ma sondan ulahum Jesus. Mari kita bercermin dalam passion ini untuk memurnikan diri kita dalam iman percaya kita mengikut Yesus. Amin. Martanya mahita. Mau lihat mari Tuhan marhiti dalam jahan itu kondisi ngguli kami. Asa dinggulu sigalo pari di tekanan ekonomi di hamaulun dinggulu roha narikot di heaven don akah perluan na asing. Asa ikunangi ali Tuhan membaik kami daus yakko gabedohot kami musi manjehe hokko ali Tuhan alani haportidiho alani roha pangiguan nami naso dia musibo ali Tuhan luas mahami pangaposyaon di Yesus Kristus Allah gaddahani ibana anak ni debata suruh Tuhan itu diperbadia namar dugoi kami
di tengah-tengah pamunjunan ni simbolis di tengah-tengah ni pertibion asa margo ko hapi mando manulak sudi akka uti-utian ni simbolis alai mando ihutonon nami do Jesus dan Jehovan nami Jesus ala ni bulu naung di pasah ibana Tuhan mau lihat di bawah Tuhan Yesus naung mengalihkan kosam asa mabulu kami na prosya mari Yesus Kristus Tuhan nami roham mangitbu aliang perlingkan masa ramoti masuk di ruas di Guriam di tengah-tengah ni hamba tong nang modu pihan sonari asa tong ali Tuhan di hamba lo nipe ho mahu puji jala upasana pami amin amanina sonari pe tapau ma pasyota napadua bonon digoreng napadua bonon marende mahita sian pendeta nomor 22 ayat 1 dehon madua ayat uhud mahita papung pelean di jam tabi laho manfahi aka kuriata marende mahita sian nomor 22 ayat 1 Upas hatai mas sedilem itu kami pedangan itu ho sejala bagai buat namun sus di jolong pasu-pasu majalah ramoti asam permasiak kami peliano batin bulan orang jauh itu kantongan di Guriam itu di Portibion uhai malu anai malu itu ketondim asalam tandahan bodang sedilem itu kami asalam girgirhan untuk melihat itu ho malu itu Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmangido mahita ditanian ali amanami alia manami dari Banua Kinjak saya kenal dia maguar saya Roma saya kalau menurut hampi wal kamal soul dari Banua Kinjak lewat Tuhan sadari oleh hamuan siap hari sisa masa nami somon panisa nami dosa dengan nama dosa Tuhan unang tentu itu pangunjunan palua mahami siap pangago ay hodo na punah harajau do habugon roh sana pun salin milingna amin asmi rohani Tuhan Yesus Kristus doa kolong di rohani Dewata Ama doa persoalan itu diperbadi yang mana masuk dalam dengan hamuna salukuna amin. Selamat Passion.